Pariwisata wantah penyokong utama ekonomi Bali. Nanging baga puniki dangan kakaonang sangkaning bencana, wiadin kaonnyane katreptian wewidangan. Antuk punika Bali kaaptiang mangda taler prasida nglimbakang widang sane siosan. Manut pangurati ekonomi sanes pisanan pinaka Deputi Kepala Kantor Bank Indonesia Perwakilan Provinsi Bali, Aska Suban, widang siosan ring pariwisata patut kalimbakang malih, mawinan ekonomi ring Bali taler sayan becik. Pariwisata majanten dangan keni pawasana kaon sangkaning bencana wiadin kaonnyane katreptian wewidangan. Antuk punika baga sane siosan mangda taler katangiang. Sakadi kawentenan erupsi Gunung Agung sane sampun mabukti ngaonang ekonomi ring Bali. Baga siosan sane prasida kalimbakang minakadi pertanian, perikanan, perkebunan, wiadin industri kreatif. Itu yang mungkin kita ingin suarakan. Ayo kita kembangkan sektor-sektor lain di luar pariwisata untuk mendukung pertumbuhan ekonomi secara keseluruhan. Jadi ketika pariwisata ada masalah itu terkoreksi atau berkurang, tetapi tidak dalam. Gitu. Pangurati ekonomi Rian Kiryanto maosang, pariwisata ring Bali majanten dangan keni pawasana kaon sangkaning gatra sane wenten, sakadi Gunung Agung sane wenten ring makudang-kudang medsos. Widang siosan sakadi pertanian prasida katangiang malarapan antuk agrowisata utawi konstruksi. Nyanggra pamargin konferensi IMF miwah World Bank meeting, sarana panegepipun mangda digelis kapuputang. UKM taler prasida katangiang sajeroning nangiang ekonomi Bali. Jadi istilahnya bukan sumber pertumbuhan ekonomi baru, tapi istilahnya adalah sumber-sumber pertumbuhan sektor ekonomi yang menjadi calon champion. Ya, bukan baru karena itu sudah ada. Tinggal penetrasinya harus lebih serius. Sakadi widang pertanian sane sampun nglimbak saking dumun saihang ring pariwisata. Pemerintah mangda prasida nangiang satunggil baga sane wenten, mawinan ekonomi Bali setata degdeg wiadin nincap kawentenanipun. Kung Krisna, Bali TV.